proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Dimting ti oras ay ayaten nga kakabsat kin gagayem iti tayo panagadal iti nasantuan nga kasuratan ngem sakbay nga rugyan tayo kakabsat ket kayat ko nga kablaawan kayo man amin iti naimbag nga aldaw, naimbag nga malem, naimbag nga bigat ken naimbag nga rabii kadagiti ay ayaten nga naayat nga kakabsat nga addada iti abroad nga agtultuloy nga agbuybuya ken agdingeg kadagiti radyo da iti programa tayo. Ket kablaawak mampay kakabsat dagiti kabaranggayak iti barangay San Pedro nga naayat nga agdingdingeg iti radyo da ni Manong Dincio Ramos ti Karubak daytoy iti inaldaw nga nakatune in ti radyo na iti radyo tayo 88.5 FM Ilocos ken oray pay ni Manong Maning nga digay iti sirok ti mangga nga isong addadjay nga agdingdingeg ken oray pay kayat ko nga kablaawan met kakabsat dagiti ay ayaten tayo nga Sanggunyan iti ili tayo nga Santa Cruz ni Apo Sanggunyan Rinikilop iti Kinsoriano ken oray paymet ni Apo Sanggunyan Carlos Sumbad iti Amaraw ken oray paymet ni Apo Sanggunyan Habunilyo ken oray da kayo amin Apo nga opisyales iti ili tayo nga Santa Cruz naimbag nga malem tayo nga pada-pada. Ket sakbay kakabsat nga lukatan tayo iti nasantuan nga surat iti panagadal awisen kayong mampay iti maysa nga kararag. Managayat ken manangaasi nga Dios amami nga dakat sa dilangit iti daytoy Apo Dios nga oras iti malem agadal kami Ama kadagitoy nga sasaum. O Diyos, dawatek man nga pabuludan da kami iti sirib ken panakaawat nga gaput langit tapno ti kasta ket pada-pada kami nga mabindisyonan ken maawatan mi nga nalaing dagitoy mabuksilan nga agapu kadagitoy nga sasaum. Agyaman kami Ama kadagitoy nga dinawat mi ket dinengeg mo ida itinagan ni Apo mi nga Hesus. Amen. Baen iti sa una ket maikabil tayo iti masangwanan isukit mapagtalkan amang hidalan iti daytoy aliksyon mapantayo kitaen no anya iti maibagana maipapan iti iomay na sino pay nga rod iti di makaammo ang nakarkaro ang maipapan ti gibos ti lobong ngem di jay maysa anang parswa idi punganay. Dagiti sinyales ni Kristo ket agsubli iti panawen tayo. Kalpasan ani Jesus pinatalgidan na dagiti adepin na nga isukit agsubli ditoy lubong iti maikadwa. Anya iti saludsod nga insaludsod da kenkwana. Daytoy kakabsat iti saludsod. Masarakan ito'y Mateo 24, versikulo 3. Ibagam kada kami, kaanong to ti panakaaramid dagitoy,
ket anyan to ti pagilasinan iti iay mo, ken iti panungpalan toy lubong. Simungbat silalawag ken positibo ni Jesus. Iti kapitulo 24 iti Mateo, ken kapitulo 21 iti Lucas, personal anang TED isu iti sumagmamanu a sinyales. Wenno ebidensya, agapu kadagita maamuan tayo nga asidigen tiyo umay na. Dadumapay kadagiti padto ti Biblia mangtulong kada tayo amang puno iti ladawan. Mangi detalye kadagiti kondisyon ti lubong sakbay ti panagsubli ni Kristo. Bayat iti panagkita tayo, dagitoy apadto ket matungtong palda ang makitkita tayo. Ibagbagada at ipanagsubli ni Kristo dito'y daga ket asidigen. Daytoy man kakabsat iti umuna nga sinyal no kasano iti kaasideg iti umay ni Kristo. Umuna, rigat, danag, buteng. Daytoy gayam ay kakabsat rigat, danag, buteng, kunana, ket addanto dagiti pagilasinan iti init ken bulan ken dagiti bitbitwen. Ket dito'y rabaw ti daga, rigat dagiti nasyon agdanag gapu iti daranudor ti baybay, ken dagiti daluyon. Dagiti tao agkapoy danto gapu ti buteng, ken danagda. Kadagiti maararamid nga umayto iti amin adaga. Dagiti panakabalin, dagiti lang langit, agken tayeg danto. Ket iti dayta makita danto ti anak ti tao, umayto iti maysa nga ulep, agraman ti panakabalin, ken dakkel adayag na. Ngem, inton dagitoy abanag mangrugida am aramid, kumita kayo ket itangat yu, dagiti uluyo, tati panakasubot yu, asidegen. Kunana ito'y Lucas 21, 25 aging gana iti 28. Kitaan tayo kakabsat dato'y umuna nga sinyal, kuna na to'y rigat, danag, ken buteng. Awanin iti eksakto. Apa nakailadawan iti daytoy alubong amabalin ana isurat. Dagiti tao aglos duyda gapo iti buteng, madanaganda no anya iti umay ditoy lubong. Dagiti adong ng TED kada tayo ni Jesus, kas basihan tinamnama, iti daytoy adu adidigra apanawen, ti madama a krisis ti lubong, riribok ken buteng. Ipaniknik dalaeng, manen ti kinapudno at ipanagsubli ni Kristo ket pudno nga asidegen. Yan ito'y maikadwa kabsat nga sinyal nga nukasano ni Kristo ket umay. Dagiti didigra iti lubong, daytoy ti maikadwa nga sinyal kakabsat, dagiti didigra iti lubong. Kasano adagiti natural apaspasamak ket mailapat kadagiti maudi apaspasamak. Ket addanto dakkel agin gined, ket iti naduma-duma adiso, bisbisin ken baybayangubong, ket addanto maaramid anak kakigkigtot ken dadakkel apal pagilasinan ti langit. Inton makita tayo dagitoy ang maararamid, amwenyu at ipagarian ti Dios asidigen. Pananuten dagiti bisin iti apagbiit, dagiti ladawan, dagiti ubing, ang mabisbisinan nga addaan agsarsaraw at yan, akanayon nga adda iti diaryo. Ammo ni Jesus adagiti bisin ket kanayon at ikinaimot akababalin ti tao, ket lumalalo bayat nga umas asidig iti panaggibos
ti panawen. Ngem anya pay iti maipapan kadagiti gingined. Ibagbaga iti World Health Almanac ti 1999 a siglo, kalpasan ti siglo iti panawen dagiti Kristiyano ket addain iti umad-ado a napipigsa a gingined. Idi maika 18 a siglo, inem a napipigsa a gingined. Idi maika 19 a siglo, 7 ti napipigsa a gingined, ket idi maika 20 a siglo, ad-ado ngem 100. Isu at ebidensya ket umad-ado ang napigpig sa bayat nga umas asideg tayo, iti kasasaad tayo ita. Dagitoy anumero paniknikanda ti padto ni Jesus. Dagiti bisin ken napipig sa agingined ket ngumatngato ti pagarian ti Dios ket asidigen. Ti kadi may kabayinti uno a siglo ket mangipaay-pay iti nakarkaro agin gined. Wenno iti yu umay ti ari dak iti ar-ari. Daytoy iti maikadua nga sinyal kakabsat. Iti maikatlo nga sinyal ket iso iti panagurnong iti kinabaknang. Daytoy gayam panagurnong iti kinabaknang ket sinyal pay iti iasasideg iti panuyo umay ni Kristo. Anya ti kayat asawen iti kinabaknang. Dumapdaples laing kadagiti ima iti sumagmamano bayat nga umad-ado iti nakurapay. Agurnong kayo iti gaming yu kadagiti kamaudyanan nga aldaw kunana iti Santiago 5:3. Oray pay amin dagiti na ekonomiyaan a panangkita, dagiti nabaknang nakarkaro a bumakbaknang da. Ken dagiti na panglaw nakarkaro a pumangpanglaw da. Dagiti addaan ti milyon a dollar gasat ken maysa pay a sinyal a mangipakpakita kada tayo at itiyempo ti apo ket asidigen iti iyo umay na. Daytoy iti sinyal number 3 iti panagpaado iti kinabaknang. Ket daytoy ngayon sinyal number 4 kakabsat. So datoy awanan inana at tao. Sinyal pay gayam ay kakabsat iti iya asideg ti umay ni Kristo kunanan toy datoy awanan inana at tao. Apay adagiti awanan, awan panagkontinto na ken awan inana kadagiti empleyado ket ngumatngato akan kanayon. At toy titangdan dagiti mangmangged anagan ani kadagiti taltalo nyo. Isu nga ingawid yu babaen ti alilaw. Umawag ket dagiti asasog dagiti nagan-ani simrikda kadagiti pagdingeg ti apo dagiti buybuyot. Aganos kay met kuma patib kerenyo dagiti puspuso yu tatiya ay ti apo asidegen kunana iti Santiago 5:4 ken 8. Kalpasan iti panangipadto na iti pakasa parisan na nga umad-ado iti aldaw tayo ni Santiago. Nakita na iti umad-ado nga awan inana kadagiti awan panagkontento na nga agtrabaho. Ti tensyon dagiti addaan ken awanan ket agtultuloy nga umad-ado may sapay a sinyal ti umay ti apo ket asidegen. So daytoy iti may kapat a sinyal aya kakabsat. Awanan inana at tao trabaho da nga trabaho ta ini apo Dios ket inted na iti aldaw ken rabii aya kakabsat ket rabii isu kumamot iti panagina na dati bagi tayo ngem gapo takunanan toy nga iti maisinyal ti apo ket awanan inana pati rabii panagina na kakabsat ket trabaho dalata aramaten dalata
iti panagtrabaho da. Dahito ngay may kalimang nga sinyal nga kunana to'y kakabsat, isuda to'y madadael iti moralidad. Apay ati moral ti sosyudad ket kasla maburburak. Ngem amwem daytoy kadagiti mauding aldaw, umaydan to dagiti aldaw an napigad. Tadagiti tattao agayat danto kadagiti bagbagida. Naagum da iti firak, managpasindayaw, napalangguad, managuy-uyaw, nasukir kadagiti dadakkel da, awanan panagyaman da saan da anasingpet, awanan da iti ayat anakayanakan, awan iti panakapnek da, managpadpadakes da, saan da managparbeng, nauyong da, gumurgura da kadagiti naimbag, manglilipot, nasubeg, natangsit, managayat kadagiti ragragsak anang nangruna, ngem iti panagayat da iti Dios. Nga adalangada akinasanto, ngem libakinda ti panakabalin daytoy akinasanto. Umadayo kamet kadagiti kakastoy, ngem dagiti tattao dakes ken dagiti mangululbod, dumakes dan tula a dumakes, mga lilaw da ket maalilaw damit laeng. Isu dayto iti kunana iti maikadwa nga Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 aging gana ti 5 ken 13. Adda kadi ti maysa ang makapatunot iti nalalaing apan nang ipalawag ti lubong. Makasarak ka iti nakakigkigtot tinapalalo, iti panagabuso kadagiti ubing ken molestya. Makaala ka kadagiti saan mabilang aladawan dagiti agtutubong awanan kontrol. Dagiti ubing pay ket pumatpatay ken mangdangdang randa. Dagitoy abanag ket maaramid da amin aya kakabsat. Agsipod da ko to'y napigsina nga idikdiklaraan ni Isus ket asidigen iti umay na. Dagitoy gayam aya kakabsat nga umay nga kinasukir iti tao nga ayatenda kunana to'y dagiti bagbagida aya kakabsat ket anya. Dagitoy ket may sagayam nga sinyal kunana to'y iti umay nga asidigen ni Apo Jesus. Dagitoy kakabsat dagiti 5 nga sinyal iti iasidegen iti umay ni Apo Jesus ket ulitek iti umuna rigat danag buteng ti may kadwa didigra ti lubong ket ti may katlo isu ti panagornong iti kinabaknang ket ti may kapat awanan inana at tao ket ti may kalima ito na gito'y madadael ang moralidad. Dahito'y kakabsat iti 5 nga sinyal iti iyong ay asidegen iti panagparang ni Apo. Ket intunubigat kakabsat, ituloy tayo maadalen ken amwen no anya daytoy maikanem ken maikasangapulo nga sinyal iti kaasidegen iti iyo umay ni Kristo. Agkararag tayo. Managayat ken managparabor a Dios amami nga dakat sa dilangit. Inadal mi ama dagitoy nga sinyal iti no kasano kaasideg iti panagparang mo. O Dios, ket adtoy da nga naamuan mi dagitoy nga sinyal. Ket dagitoy nga naamuan mi ama, ket sapay la kuma ta isuda dagitoy
iti mangiyasideg kada kami, iti panagsaublimi iti sakaanan ni Apo Maesos. Isuda kumadag ito'y o Diyos, iti mangiduron kada kami, nga agbabawi kadagiti na imbasulan nga aramid mi. Tapag amumi o Diyos, nga dagitoy nga sinyal, kat maaramid da, kin maaramid da, kat babaan kadagitoy nga panakaamumi, isuda kumadagitoy, iti mangiduron kada kaming agbyag kami nga matalek, iti panagpamatimikin ka, iti inaldaw-aldaw. Agyaman kami o Diyos, kadagitoy nga naamuan mi, kat isuda, iti balaag nga agpaay iti tunggal maysa kada kami tapno agbalin kami kung mga matalek iti panagpamatimikin ka. Agyaman kami tadagito nga dinawat mi kinaamuan mi ket denggem ida itinagan ni Apo mi nga Hesus. Amen. Adtoy kakabsat iti kabsat ken gayemyo iso ni Roland Dumokmat ngagnaed iti Barangay San Pedro, Santa Cruz, Ilocosor. Kaduak nga pumakada, ti istasyon, ti master control ni Pastor Arman Samihon.